Aphrangsi Karbi Longri Abirta kelang rapet arat don aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Non birta thanponji abang neli Priyanka Englengpi, non birta thepi pen langpon-ik sinang. Unity, Victory and Prosperity Rally along rat kapachetodunji aphan kether kehapsi Bir Singki Irui pen ephong kecho ahithi kapangkir pu alam keklang. Karbi Anglong BJP atum kehai kachingri lapen kachingthur rat ameipi kepamanpon. Karbi Lo Charli Asong Vuthung Aji aro ahin pen ingdeng hini thong nokbe kekat kachepate mesen pen pachunpon. Baithalangso Higher Secondary School along ingdeng sirkep kacharlibom a-osomar atum aphan cycle keronpon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Amri constituency along kedamtang Matijong niphai nerkep arni Karbi Anglong BJP atum pen Unity, Victory lapen Prosperity Rally pamanponlo. Laso arnisi Bir Singki Hithi Irui pen ephong kecho arni tame chetongdunchitlo. Bonta rally along rat pachetongdunpetji pu kabor-i pensi Bir Singki Hithi beha klembang atum aphan kether kehap pensi hithi pangkir bor-idet pusi beha klembang atum pen pachinipon. O tumi turbara ini ke tumi seboyar ke chorang pulo. Oh. Ekdom. Ante pi pasa avedetlo. Laso kavedet abang ke kopiji lang na ke ilitum along non chinilo anuttin ta tumi ke dak rally meeting kedo pu amatsi tumi ke meeting pavedetlo ke boncheklo ke. Lake committee atum tong ke boncheklo ne mate hala. Song atum tong ke bonchek ne ilitum abang ne chinidetlo. Sitame non rat atum abang kesung ke ko. Alo ne yo non ke choyor cholang. Angbong pen chenglok ilitum kesung. Thilong vanglo. Thilong vanglo ke tumi abang ke nangphlung-etlo ke. Malo nangphlung ke. Chinilo muni chini atum ta chinilo dak ke boyar avelo pini ke boyar chochelo pu amatsi tumi nelitum na mahen cherui ruklo. Amat chedamjuilo tumi abang ke. Ke tumi boyar arui vang arni vang ateng lasonsi kamathasi kurbar lo penap ke pusi nelitum ke tumi ari abang ke boyar ke vanglo. Boyar vanglo tame dak boyar nanglerok pen abang ke boyar avedetlo. Avedetlo. Anke nangtum pini ke boyar chochelo penapsi boyar chopo pini dak rally meeting do pu amatsi nelitum hem cherui ruklo. Ante an pini penapsi chopo pini vanglo ke pini pini vang. Honibar abang ke boyar along damlo. Oh, boyar along damlo hadak abang ke boyar dodetlo hadak ke donang mane pulo. Malo pu ke la. Chinine lo la, solom la muni rang selo na pu abang ke thang lo tin la dak ke boyar chochelo pini ke pu muni ke chinine. Sitame la dak Bir Singki Tiniali lomle boyar pini ke dak le chona pusi nangpurong lo ke. Moholdar ne ko mane chinidetlo nelitum ke. Amen chini ma? Amen chini. Oh, moholdar atum si kipulo to. Oh, lake, lason nangselo, anuttin la si. To angton lam nangthan tha to. Moholdar atum si pini ke boyar chonangnelo. Pusi tumi ta kipulo. Aro pina le chonang pulo, aro pini ta sonthotsi nelitum boyar damlo dak. Anke pini abang ta moholdar atum thotsi pini ta chonangnelo pulo he. Chonangnelo pulo nelitum ke hana ya ke chisi ke lo. Tangte ante, patumi alam abang lo he. Oh. Moholdar atum lo chonangnelo. Oh, tumi. Labang choklo. Oh. Ante alangtum abang ke pini si arni pathiklo. Oh, pini si arni pathiklo. Ante pi apotsi ne pini hadak cholongledetlo. Cholongledetlo abang ke nelitum ta pi kosonsi chini lang yo abang chochedetlo anke pini ke dak boyar chonangnelo. Pu pini ta sonthotsi nangpukoklilo ke anke kosonlo. Rat atum aphan tong pesungji lapu song mathalo ne. Mate kosonlo ne alanglitum la moholdar. Nanglitum abang kison keboi. Oh, nelitum nane ke heloving me abang oh, jang heloving. Tumi thai, ya oh. Pula ben hormu ke solam abang. Dolang ke nelitum la. Chipo. Hithi ingkirji pulote bazar committee atum pensi aphrang pen pachini mek-et nangji. Bonta nonke bazar committee atum aphan langplotsi hithi kangkir bor-idet. Le konat aron penlo. Irui pen arni kecho ahithi along, inglong along kedo arat atum laso hithi arni aphan birik hanso ason ason han arvo kachojordunji aphan heloving pen chovanglo. Bonta hithi kangkir chek ajok lahai han arvo do-an ta thulappo. Han nangchojordun aphan kevang arat atum laso aphuthak ning kangsamse lapen ningduk chepaklangpon rinti. আছিলে। অ, ক'ত? বজাৰটো ক'ত আছিলে? বেৰচিংগী আছিলে। বেৰচিংগী। তে আপোনালোকে আহিছিলে? অ, আমি আহিছিলোঁ। তাতে আপোনালোকে তাতে বজাৰ কিবা কৰিব পাইছে? বজাৰ মানে থুলমূলকে খুলিব, মানে দুটা, কিছুমান পাৰ্টিয়ে ক'লে আজি বজাৰ নহ'ব। তাৰপিছত আৰু কিছুমানে ক'লে বজাৰ আজি খুলি দিয়ক আৰু কালি বজাৰ নহ'ব বুলি ক'লে। তে আজি? আজি এতিয়া, কিছুমানে কৈছে যোৱাকালি আছিলে হয়, পিছত খুলিব দিছিলে। তাৰপিছত আমি তাত তে তাৰ পৰা গুচি আহিলোঁ। এটা কথা, অ। আপোনালোকে আগৰ পৰা 2-3 দিন বা 4 দিন বা এসপ্তাহ আগত এইটো খবৰটো পাইছে নেকি যে শুক্ৰবাৰ দিন যে বজাৰ নহ'ব বুলি? এইটোতো গম পোৱা নাই আমি। খবৰ দিয়া নাই? নাই, খবৰ আমিতো পোৱা নাই বৰ্তমান। ইয়াত ফোন কৰিছিলোঁ, তাৰপিছত সিহঁতেও খাটাং ৰিজাল্টটো ক'ব, দিব পৰা নাছিলে। কিছুমান এইটোৱে মানে, কিছুমানে কয় খোলা হ'ব, কিছুমানে কয় বন্ধ হ'ব। শনিবাৰে বজাৰ দিয়া হৈছে, কিছুমানে কয় শুক্ৰবাৰে বজাৰ হ'ব। আজি যদি বজাৰ, শুক্ৰবাৰে যদি বজাৰ নহয়, ইয়াত বজাৰ বহিব নিদিয়ে বুলি ক'লে আৰু। এই আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছে? আমচৈৰ পৰা আহিছোঁ। আমচৈৰ পৰা। তে আমচৈৰ পৰা যোৱাকালি যে আপোনালোকে আহিছিলে? যোৱাকালি বজাৰটো নহ'লে, বজাৰ কমিটিৰ তৰফৰ পৰা বজাৰ কৰিব দিছিলে, তো মহলদাৰ সিহঁতে বজাৰ কৰিব নিদিলে। তাৰপিছত বজাৰ কৰিব নিদিয়াত আমাৰ কিছুমান বস্তু, সা সামগ্ৰীবিলাক, যিবিলাক আমি মাছবিলাক জাগিৰোডৰ পৰা আনো, সেইবিলাক আমি গাড়ীবিলাক মানে বন্ধ হৈ যোৱাৰ কাৰণে বস্তুবিলাক নাহিল। গতিকে যোৱাকালিতো লোকচান লোকচানেই, আজিও লোকচান হৈছে, এনেকুৱা লোকচান হৈছে, আজিও বজাৰ বহিব দিয়া নাই, আজিও বজাৰৰ পৰা আমাক খেদাই দিছে। সেই গতিকে আজি আমি এয়া বিশ্বনাথ তিনিআলিত বহিছোঁ, সেই লোকচানেই আৰু। আৰু মানুহবিলাক যিখিনি বজাৰত আহিব লগা মানুহবিলাক, তেওঁলোকে বন্ধ বুলি পেলাই বহুতে অহা নাই। আৰু বজাৰতো আমি বহিব পোৱা নাই। আমাৰ নিৰ্দিষ্ট জেগাবিলাক আছিলে, তেনেকাত বহিব পোৱা নাই। আমি য'তে ত'তে ৰাস্তাই ঘাটে বহিছোঁ। এনেকুৱা হৈ আমাৰ বজাৰটো ধ্বংস হৈছে আৰু। আৰু প্ৰায় মানুহৰ মুখেদি শুনা মতে CM programme আছে কাৰণে যোৱাকালি শুক্ৰবাৰ বজাৰটো বন্ধ কৰি দিছে, এনেকুৱা শুনা পাইছোঁ। সেইটোৱে। যোৱাকালি কি ক'লে? যোৱাকালি শুক্ৰবাৰ বজাৰ আছিলে, অ। বা বজাৰ দিনাখন এনে বজাৰটো আমাৰ, বেৰচিঙি আমাৰ, বজাৰ। শুক্ৰবাৰে বেৰচিঙি বজাৰ হয়। মানে আমৰি চিংথং। হয়। আমৰি চিংথংটো আমৰি চিংথং। চবচে ডাঙৰ বজাৰ। বজাৰটো এইটো আমাৰ আমগাছি বজাৰ। আমগাছি বজাৰ। কিন্তু তাতে বন্ধ হৈছে। হয়। কাৰণটো? কাৰণটো এই CM programme কৰাৰ কাৰণে এইটো হৈছে। অ, CM programme কাৰণে। হয়। তাতে সিহঁতে আগৰ পৰা, 2-3 দিন বা এসপ্তাহ আগত সিহঁতে কিবা এসপ্তাহ আগতো নাই। ইনফৰমেশ্যন দিয়া আছে নেকি? নাই, নাই, নাই। এসপ্তাহ আগতো নহয়, মই 2 দিনৰ আগতহে শুনা পাইছোঁ কথাটো, মানে এনে ভুৱা বাতৰি নিচিনা আৰু, মানে বজাৰ নহয়, এনে বন্ধ কৰিছে। তো কাগজ চাগজ এনেকা এপ্লিকেশ্যনো দিয়া নাই, এনেকা শুনা পাইছোঁ। Karbi Anglong BJP atum pen Prekjam MAC constituency along ta BJP atum kachingri kehai lapen kachingthur ameipi pedoponbom asonsi kedamtang Matijong niphai sirkep arni ta lakha ingkoi Deopani MAC constituency kaparlo Bornirja along ta Karbi Anglong BJP kehai kachingri lapen kachingthur ameipi kepamanpon. Team Karbi Anglong! Team Karbi Anglong! Card of namaskar. MAC Sarbhan Telenga pen kachephemphupon amei along aluhi aman pen MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MAC lapen BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Deopani MAC constituency arlo along kachingthur asai amo, tovar, dolong, kejun alang pen chenglok penang an klemponlo. Lasi non ansose kachingthur asai amo klempon thupo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamjaipon. Lapen kehai lapen kesai angdeng laso rat ameipi laso amei along nelitum dak Deopani constituency angkang along kopipi ma asai angdeng keklemtang lapen pipi ma keklemponji. Ningkan isi angbong nelitum Team Karbi Anglong aphan BJP candidate nangpahai dian pen dak kuti phoker ra isi tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, akaprek RCC bridge pen chenglok, lahai pangrup pen ken kuti phoker ra isi akam ke dak tanglo. Lapen dak pangrup pen kuti pharo hini akam non sulibom na. Tovar pen chenglok, Jal Jeevan Mission pen chenglok, akaprek kaprek a-scheme dak non klembom na. Lasi waidak parsa pen rat aphan pachini, chu kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council ahut neli pen Doctor Himanta Biswa Sarma kehai abang si Deopani constituency angkang along akesung mukha pinpur alo nangpidun. Lasi halahai pinpur alo aputhak je nelitum laso isi isi pen kapachungji aphansi pini abang nelitum rat ameipi nelitum kebi. Lapen laso rat ameipi along kebi along je Narendra Modi akehai aphan aning kedok ajoine pen je dak pini APHLC don phokep sose lapen ke Congress don phokep sose CPIML pangrumpet pen don pharo hini abangphu bangphi atum voters ke prai 700 bak doji, halatum pini dak ilitum BJP along nangchepa-okdunlo. Lasi alangli ta pini pen ke BJP alongsi kam nangklemdunpo, jat asai angdeng do-an ta pusi alangtum waidak klapsa pensi nelitum along angsong vangsi latum poho pen nelitum dengponlo. Lapen ke kaprek kaprek asai angdeng ta pini dak ronponlo, je government pen kipi, je dak puroithe achili ta do, motorma achili ta do, hanjang achili ta do, spray machine ta do, selai machine ta do, kachi-um api tame kombol ta do, lahai tame, lahai ahormu tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi kipi kapajirlo lapen ronponlo. Chokpo bo. Karbi Lo Charli Asong Vuthung Aji atum pen patirpi ponsi kedamtang Matijong niphai sirkep arni To Make Quality Education and Anti-Drugs Awareness Campaign pu athepi ke-en pen ingdeng hini thong nokbe kekat kachepate ajaimek paman pon. Laso kekat kachepate along bang 150 atum kekat chepate dunlo. Adap porphai pho pensi bangso thong nokbe kekat chepate pangcheng ponlo. Thong nokbe kekat kachepate sopinso pen kechengsi anong-e Sonu Rajbhar, adunthu anong-e Ison Ingti, lapen kethom anong-e Serjinon Tisso atumsi chepalong ponlo. Lapen so-arloso pen kechengsi anong-e Mirina Hansepi, adunthu anong-e Martha Kujur, lapen kethom anong-e along Rotna Ronghangpi atumsi chepalong ponlo. Kehai atum aphan tangka lapen kehok alo pajirpon. Parokhowa KSA branch ahin pen chepatirpi pon, Karbi Lo Charli Asong chepaduk pen ladak Parokhowa hithi pen Okreng Higher Secondary an thong nokbe kekat chepate ponlo. Lapen meter abat dochet, lasi labangso kekat kachepate mesen me-et pen chun ponlo. So-arlo kadokave pen bang 150 lo, aphai abangke, so-arlo abangke bang phlikep, lapen sopinso abangke bang 110 jon. Lapen ke adunthu labangso thong nokbe kekat kachepate along aphrangsi choro dam kangtung, kechengsi akehai lapu Baburam Tisso, lapen adunthu ladak Parokhowa ba Bokolia district along in charge lo akehai Sukur Teron akehai, lapen Central Committee pen akehai, game, Cultural Secretary akehai Khonsing Timung, alanglitum chepaduklo, ning chepaduk unlo, kadokave cherap cheto pen mesen me-et pen labangso asai angdeng abangke pini arni chun ponlo, lapen chun-et pen pini nelitum ning arong pensi dolo. Assam Chief Minister Special Package pen Karbi Anglong arlo prekjam school along ingdeng sirkep kacharli bom pinso so-arlo atum aphanta cycle keron pon bom asonsi Nijang Karbi Anglong Baithalangso Higher Secondary School along ingdeng sirkep kacharli bom atum aphan cycle keron pon. Bangso cycle keron pon along aluhi aman pen Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey, Baithalangso Town Committee Chairman Chandra Singh Ronghang, lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. যেনেকৈ মামাক কি বুলি ক'বা? মামাক আমি ধন্যবাদ দিব খুজিছোঁ। আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত মামাই আমাক চাইকেল দিছে, আমি এতিয়া ভালকৈ পঢ়িম আৰু আমি বহুত ভাল পাইছোঁ মামাই আমাক চাইকেল দিছে বুলি। School along kacharli bom atum heloving pen kevang atum ta do. Lasi school kevang lapen hem kachedam kejoi muchotji aphan Assam government atum pen kapinkhat pon atengsi laso cycle ron ponlo pusi Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey pen ningje pon. 130 aphan lo charli osomar aphan pini dak Chief Minister Special Package pen cycle ron pon-iklo. Lapen ilitum kachinghon Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alanglitum kebor-i pen ajoine keduk kelak osomar aphan pini cycle ron ponlo. Lapen dak pen heloving ving pensi kevang vang latum osomar atum dak pen kilometer 10, kilometer 15 pensi school kahelat do. Lasi alanglitum halaso cycle keron pen abangke alanglitum joike asonsi theklonglo, osomar atum kedam kevang aphan abang. Lapen chorolo ilitum Chief Minister lapen ilitum CEM aphan ta. Ke ilitum keduk kelak osomar aphan lahai cycle keron thek apot, kepipon thek apot. Tangte non abangke lapu school wise tong kepipon ma te Langton Nijang Karbi Anglong aphan detlo non abangke? Labang laso school de Baithalangso Higher Secondary aphan detlo, kum 131. Ada la Baithalangso Higher Secondary aphan detlo, lapen along kaprek kaprek kapibomlo. Te pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.